여러분 안녕하십니까? Herkese merhaba. 우리 이런 집회를 할 수 얼마나 감사한지 모르겠습니다. Birlikte seminer yaptığımız için ne kadar 제가 이렇게 mutluyum 말씀을 anlatamam. 전하다 보면은 Böyle Tanrı sözlerini 내가 anlatırken 죄 사함을 받았을 때, ben Günah'tan kurtulduğumda 약 60년 전 이야기입니다만 bu yaklaşık 60 yıl öncesi 지금도 생각하면 너무 감격스럽습니다. şu anda bile düşününce 늘 죄 duygulanıyorum. 때문에 고통하다 거기서 벗어날 수 있었던 그날. Hep günah yüzünden acı çekiyordum ama o gün günahlarımdan 이런 이야기를 kurtuldum, 할 수 있다는 게 hayatım 얼마나 değişti. 행복한지 모르고 Böyle şeyleri anlatabilmek 하나님께 büyük 저렇게 bir 은혜를 mutluluk 베풀어 benim 참 için. 많은 분들에게 말씀할 수 있도록 방송이나 여러 가지 허락하신 하나님께 정말 감사합니다. Birçok insanlara bu müjdeyi anlatabilmem için Tanrı bana fırsat 오늘 sunuyor 요한복음 ki 8장인 Tanrı'ya çok şükür ediyorum. 말씀입니다. Bugün Yuhanna 8. bölüme bakacağız. 1절부터 읽겠습니다. 1. ayetten itibaren. 요한복음 8장 찾으셨으면 1절부터 제가 읽겠습니다. Yuhanna 8. bölüm 1. ayetten itibaren. 예수는 감난산으로 가시다. İsa ise Zeytin Dağı'na gitti. 아침에 다시 성전으로 들어오시니 백성이 다 나오는지라 앉아서 저희를 가르치시더니 Ertesi sabah erkenden yine tapınağa döndü. Bütün halk onun yanına geliyordu. 서기관들과 O da oturup onları 바리새인들이 가는 öğretmeye 중에 잡힌 başladı. 여자를 끌고 와서 가운데 세우고 Din bilginleri ve ferisiler zina ederken yakalanmış bir kadın getirdiler. Kadını orta yere 예수께 çıkararak 말하되 선생이 이 여자가 가늠하다 현장에 잡혔나이다. İsa'ya öğretmen bu kadın tam zina 모세는 ederken 율법에 이러한 yakalandı 여자를 돌로 dediler. 치라 명하였거니와 선생은 어떻게 말하겠나이까. Musa yasada bize böyle kadınların taşlanmasını buyurdu. Sen ne dersin? 저희가 이렇게 말하면 그 고소할 조건을 얻고자 하여 예수를 시험함이라. 예수께서 몸을 굽히사 손가락으로 땅에 쓰시니 Bunları İsa'yı denemek amacıyla söylüyorlardı. Onu suçlayabilmek için bir neden arıyorlardı. İsa eğilmiş parmağıyla toprağa yazı yazıyordu. 저희가 묻기를 마지 아니하는지라 이에 일어나 가라사대 너희 중에 죄 없는 자가 먼저 돌로 치라 하시고 Durmadan aynı soruyu sormaları üzerine doğruldu ve içinizde kim günahsızsa ilk taşı o atsın dedi. 다시 몸을 굽혀 손가락으로 땅에 쓰시니 Sonra yine eğildi, toprağa yazmaya 저희가 başladı. 이 말씀을 두고 양심의 가책을 받아 어른으로 시작 젊은이까지 하나씩 나가고 오직 예수와 그 가운데 섰는 여자만 남았더라. Bunu işittikleri zaman başta yaşlar olmak üzere birer birer dışarı çıkıp İsa'yı yalnız bıraktılar. Kadın ise orta yerde duruyordu. 예수께서 일어나서 여자 외에 아무도 없는 것을 보시고 이르시되 여자의 너를 고소하던 그들이 어디 있느냐 너를 정죄한 자가 없느냐. İsa doğrulup ona, kadın nerede onlar? Hiçbiri seni yargılamadı mı? diye sordu. 대답하 주여 없나이다. 예수께서 가라사 나도 너를 정죄하지 아니하노니 가서 다시는 죄를 범치 말라 하시니라. Kadın hiçbir efendim dedi. İsa ben de seni yargılamıyorum dedi. Git artık bundan sonra günah işleme. 11. ayete kadar 우리가 okudu. 오늘 아침에 읽은 이 성경 말씀에 그 단어를 모르거나 뜻을 모르는 분들은 거의 없습니다. Bugün az önce okumuş olduğum bu ayetlerde kelimelerin anlamını bilmeyen eminim 하나님은 yoktur. 어떤 의미에서 이런 이야기를 하셨는지 Peki Tanrı hangi manada 하나님은 bu hikayeyi 어떤 걸 anlatıyor? 우리에게 전하려 이런 말씀하시는지 Tanrı bize ne anlatmak istiyor bu 그걸 hikaye 아는 aracılığıyla? 사람은 많지 않습니다. İşte bunu bilen çok 그 fazla insan 성경을 yok. 읽으면서 정말 정확한 하나님의 뜻을 모르는 사람들은 Kutsal kitap okurken gerçekten Tanrı'nın ne 성경을 demek 자기 istediğini 나름대로 bilmeyenler, 다른 방향으로 전혀 다른 방향 이해하기가 참 쉬운 게 성경입니다. kendi istedikleri gibi 그 okuyup 성경 anlayabilirler. 한쪽만 읽어야 하는 것이 아니라 O yüzden kutsal kitabın tek bir tarafına 전체를 bakmamalı. 읽으면 전체 윤곽을 통해서 하나님의 그 의미를 나타내는 부분이 많지요. Tamamını okuyarak Tanrı'nın isteğini 저는 öğrenebiliriz. 제가 제 목소리가 상당히 좋지 않아 가지고 오랫동안 고생을 했습니다. Ben uzun zaman sesim iyi olmadığı için acı 근데 çekmiştim. 제가 오래전 이야기인데 Tabii bu 내 eskiler, 목에 그 성대라는 것이 있는데 eskilerde kaldı ama ses teli diye bir şey var. 성대에 파달보다 더 적은 혹이 3개가 있었어요. Ses telimde çok küçük bir 이제 그 성대는 이렇게 잘 유목, 올려져야 하는데 유막 그것이 vardı. 눌러 붙어 있으니까 그 무게 때문에 소리가 잘 안 나왔습니다. ve bu ses telimde çıkmış olan bu yumaklar yüzünden sesim doğru düzgün 저는 저도 모르게 çıkmıyordu. 이제 막 과음을 많이 지르며 그 말씀을 전하고 그랬어요. Ben istemeden
yüksek sesle vaaz 어느 ediyordu. 날 내가 그래서 목이 좀 이상하다고 해서 병원에 이비인후과 가서 봤는데 Bir gün sesim iyi olmadığı için hastaneye gittim 성대에 kontrol 혹이 3개 ettirmeye. 있었습니다. Ve ses telimde 3 tane 성대가 yumağın 참 olduğunu 얇은 fark ettim. 건데 이 소리가 들어갈 때 막 떨어져야 하는데 Ya bu ses telinde ya bu ses dalgaları geçerken ses 그 telinin 파달고 titreşmesi 좀 적은 gerekiyor. 혹이 3개에서 그게 잡고 있어 성대가 안 떨려 소리가 잘 안 나왔다 그래. Ama bu tümörler yüzünden, 3 küçük tümörler yüzünden bu mümkün 지금도 제가 olmuyormuş. 설교를 하면 과음을 잘 치는 편인데 Ya bugünlerde de ben hala vaaz verirken sesimi yükseltiyorum. 특히 제가 그 파동에 살 때는 Özellikle Padong'da 우리 예배당 yaşarken 바로 밑에 버스 정류소가 있어가지고 kilisemizin hemen yanında 여름엔 otobüs durağı 에어컨이어서 잠은 vardı. 다 일어났는데 Yazın 버스 소리가 얼마나 크게 들리기 때문에 Yazın klima olmadığı için bütün pencereleri açardık ama otobüs geçtiği için sürekli 그래서 çok 제가 gürültülü olurdu 성대를 ve ben de sesimi 성대를 수술해야겠다는 yükseltirdim. 생각이 들어요. Ya bir gün ses telimde bir ameliyat geçirmem gerektiğini 미국 anladım. 뉴욕에서 그 병원에 갔습니다. Sonra Amerika'da, New York'ta hastaneye 병원 이제 gittim. 의사가 2분 있었는데 Hastanede 2 tane doktor vardı. 실제로 제 수술하는 집도하는 의사는 인도 사람이었어요. Benim ameliyata girecek olan 또 한 doktor 의사가 Hindistanlıydı. 있었는데 그는 Hintliydi. 마취과 의사인데 Bir doktor daha vardı, o da 한국 anesteziyle 의사였어요. ilgileniyordu. Kendisi 그분은 Koreliydi. 마취만 전공하세요. Kendisi sadece 제가 이제 anestezide 그 master 인도 yapmıştı. 의사 그분이 제 성대를 보고 수술하기로 이제 결정을 한 겁니다. Ve bu Hintli 근데 이제 마취과 Hintli 의사가 제 doktor sesime 혈압을 baktı ve ameliyat yapmaya karar verdi. Sonra anesteziden sorumlu olan doktor benim kan basıncımı 마취를 ölçtü. 하는데 그 혈압이 높으면 좀 문제가 되기 때문에 Anestezi yaparken kan basıncı yüksek olursa sıkıntı 여자 oluyormuş. 의사분이 저를 보고 하나만 목사님 혈압이 너무 높아요. O kadın doktordu. Dedi ki pastör kan basıncın çok yüksek. Kan basıncınızı azaltmamız 근데 gerekiyor. 혈압을 낮추는 약을 3일분을 줬어요. Ya kan basıncımı azaltacak 3 günlük bir ilaç verdi. 제가 이제 혈압을 낮추는 그 약을 3일 먹었는데 Kan basıncımı azaltan 혈압이 3 정상으로 돌아왔어요. günlük ilaç içtim ve kan basıncım 3일 후에 eskisine 이제 döndü, 그 의사 normale 말대로 döndü. 병원에 갔는데 3 gün sonra doktorun dediği gibi 그 hastaneye gittim. 한국인 여자 의사가 목사님 혈압을 너무 잘 잡으셨네요. Oradaki o kadın doktor dedi ki pastör ya kan 내가 basıncın 잡았습니까? iyi 의사선이 yani 잡았죠. iyi indirmişsin dedi. Ya ben bir şey 그 yapmadım 다음에 sen 이제 yaptın 의사선이 dedi. 뭐라고 말하냐면 Sonra doktor bana 목사님 dedi ki 숨을 크게 쉬라고 하면 doktor sen 숨을 크게 후 하고 쉬세요. ya eğer doktor sana derin bir nefes al deyince biliyorsunuz. derin bir nefes al olur mu? Tamam. 좀 Öyle 있는데 yapacağım dedi. 목사님 숨을 크게 쉬세요. Biraz sonra bana dedi ki derin bir nefes al pastör. 크게 쉬었어요. Sonra derin bir diye nefes aldım. 근데 수술이 끝났다는 거예요. Sonra uyandığımda bana ameliyat bitti dediler. 이제 제가 링거 주사를 맞고 있었는데 Orada bana 그 마취과 의사가 orada bana ilaç 목사님 숨을 veriliyordu. 크게 쉬라고 하면 크게 쉬세요 하는 사이에 Ya bana derin bir nefes al 그 doktor dediği 나도 모르면서 sırada 그 링거 주사를 통해서 마취약을 넣은 거예요. ya bu koluma bu iğne aracılığıyla koluma anestezi verilmiş. 저는 그 뒤에 무슨 일이 일어났는지 전혀 몰랐어요. Ondan sonra neler yaşandı ben 근데 bilmiyorum. 목사님 숨을 크게 쉬세요 그래서 Ama bana dedik uzun derin bir 하고 nefes al. 쉬었는데 Sonra diye bir derin nefes aldım. 끝났다 그러더라고요. Ve bana dedi ki ameliyat 재밌는 bitti. 이야기죠. Ne kadar da enteresan değil 참 mi? 감사한 것은 제가 그때 시끄럽긴 혈압이 şey. 굉장히 높았는데 O zamanlar kan 그때 basıncım çok 마취하기 yüksekti. 위해서 3일 동안 약을 먹고 난 뒤에 O gün işte anesteziye girmek 혈압이 için 3 정상으로 günlük 와가지고 almış olduğum ilaç benim kan basıncımı normale 20년이 넘은 것 getirdi. 같은데 Bu 20 yıldan fazla 여전히 geçti 혈압이 ama 낮은 정상으로 돼서 너무 감사했어요. kan basıncım hala şu an 뭐 normal 이런 이야기는 별로 seviyede. 중요한 얘기 아닌데 Ya bunlar o kadar da önemli 중요한 건 hikayeler 우리가 değil 성대 aslında. 수술하기 위해서 Önemli olan bizim yani ses teli 과정이 있어야 하는 ameliyatına girmek için 처음에 bir aşamadan 진찰을 geçmemiz 해야 gerekiyor. 하고 İlk önce bir 아, tedavi 성대에 edilmesi 혹이 gerekiyor. 있네요. Yani bir kontrol edilmesi 혹이 gerekiyor. 있는데 Ha, 그 demek ki yumruğu 혹을 var. 수술에 이제 잘라내기 위해서 Bu yumruğunun kesilmesi için 이제 그 마취를 해야 하는 것이에요. anestezinin yapılması gerekiyor. 그래서 이제 마취 의사가 먼저 마취할 수 있도록 또 이제 몸을
이제 혈압을 낮춘 일을 해야 하고. Anestezin yapılması için de bedenimin buna 이제 hazırlanması 그래서 그 gerekiyor. 혈압이 정상으로 됐을 때 제가 마취를 하는 겁니다. Ve kan basıncım normale 그럼 이제 döndüğünde 수술을 ancak 할 anestezi 때 yapabiliyorum. 마취를 하지 않고 수술할 수가 없습니다. Ben 어떤 경우에 anestezi 진짜 olmadan da 마취하지 ameliyat 않고 olamam. 수술할 때 막 고통 때문에 견디지 못하고 어렵고 막 너무 의사도 힘들고 환자도 힘드는 건데. Çünkü bir hasta anestezi olmadan ameliyata girerse 근데 hasta da öyle, doktor da öyle 마취하는 çok zorlanacak. Anestezi 냉정하게 olmak, 이야기하면 yani net bir şekilde 치료가 söyleyecek 아닙니다. olursak anestezi bir 치료를 하기 위한 tedavi değil, 과정입니다. tedavi için bir aşama, bir 그렇기 aşamadan 때문에 ibaret. 마취를 아무리 한다고 마취가 몸이 병이 치료되지 않습니다. Ne kadar anestezi yaparsanız yapın, 이제 치료는 bedeniniz 순하게 그 iyileşmez. 혹을 잘라내야 하는데 Ameliyatla 파달보다 좀 bu 적은 hastalığın 혹이 세 개가 iyileşmesi 성대를 gerekiyor. 딱 잡고 있어가지고 bu ses tellerini 3 tane 내가 yumruğu 말할 때 oluştuğu 그 için 소리가 울려가 그게 막 울려 소리가 나와야 하는데 yani sesim çıkarken ses 그게 tellerinin 이제 titreşmesi 혹 세 개가 gerekiyor. 성대를 잡고 있기 때문에 소리가 잘 안 나니까 난 목이 꽉을 지르게 되는 거죠. Ya bu yumrular ses tellerinin titreşmesini engellediği 그래서 için 이제 sesimi 수술을 하기 zorla yükseltmem 위해서 gerekiyor. 마취를 하는 것은 Ve bu yumruların alınması için ameliyat 냉정하게 얘기하면 yapılıyor. 치료가 아닙니다. Ve bunun için de anestezi yapılıyor ve anestezi ise tedavinin kendisi değil, sadece tedavinin bir 마취를 하지 aşaması. 않고 치료 막 고통스러워하고 막 움직이고 그래야 잘 안 될 것 때문에 Çünkü anestezi yapılmazsa hasta 지금 acı 마취 내가 çekecek, 잠이 sürekli 든 hareket edecek. 상태에서 Ve anestezi 내가 그 yapılıp hasta 잘라내도 uyku 고통 느끼지 halindeyken 않도록 그런 된 상태에서 이제 수술하는 과정이죠. ses tellerinde yumru kesildiğinde bu hasta 그러니까 acı 정상적인 hissetmesin diye 수술은 그 anestezi 가위로 yapılıyor. 가지고 그 혹을 잘라내는 과정. Ameliyat nedir? Ses 그게 yumrusundaki 이제 bu yumrular 치료인데. kesilir. Ya tedavi, asıl tedavi 근데 그 budur. 치료하는 과정이 있는데 그 전에 마취하는 과정이 있습니다. Tedavi aşamasından önce anestezi aşaması 아, vardır. 여러분 이런 이야기면 누가 다 이해할 수 있는데 Ya bunları anlatıyorum ve 목사님 그거 다 kolayca 아는 뭐 anlayabiliyorsun değil 길게 mi? 이야기를 해. Bana diyeceksin pastör bunları herkes biliyor, neden bunu uzun uzun anlatıyorsun? Tamam, burada duracağım. Lütfen bana 자, 이제 kızmayın. 신앙도 그렇습니다. İman da aynı şey. 죄 사함을 받기 위해서 Günahtan kurtulmamız 죄를 için 사하는 과정이 있습니다. günahtan kurtulma 그러나 aşaması var. 죄를 사하기 전에 Ama günahtan kurtulmadan 우리가 önce 죄인인 줄을 깨달아야 한다는 거죠. günahkar olduğumuzun farkına varmamız 목소리가 gerekiyor. 안 좋았습니다. Benim sesim iyi değildi. 지금도 그때 이거 좋아지긴 했지만 Şu anda tabii çok iyileşmiş 요즘 제가 durumda. 목이 좀 상해서 그런데 Son zamanlarda yine sesim 제가 kötü 그냥 oldu. 보통 이야기할 때 문제가 안 되지만은 Normal günlük konuşmalara 성대가 sıkıntı 좋은 olmuyor. 편은 아닙니다. Ses tellerim ama 근데 iyi 제가 그 sayılmaz. 수술을 해서 혹을 세 개를 잘라내는데 성대가 아주 좋아졌고 말하기 시원해졌어요. Ses tellerimdeki 3 yumru 그 치료가 alındıktan 된 sonra 거죠. konuşmada çok 자, daha 이제 중요한 rahatladım. 것은 Önemli olan 그 성대 수술해서 성대에 있는 혹을 잘라내기 위해서 그냥 이제 혹을 잘라내는 게 아니고 bu ses tellerindeki yumruğun kesilmesi 마취를 için 해야 öylesine ameliyata girilmiyor. 마취하기 Öncesinde 전에 bir 그 anestezinin 마취를 yapılması 위해서 그 gerekiyor. 혈압 약을 먹어야 돼요. Ve bu anestezi için de bir 근데 ilaç 그 içilmesi 혈압 약을 gerekiyor. 먹고 Bu işte kan 이제 basıncı 그 için 다음에 ilaç 그- içildi. 저 뭡니까 혈압이 낮아져야 마취를 할 수 있대요. Ya kan basıncı azaldıktan sonra ancak 혈압이 높은 anestezi 상태에 마취하면 안 yapılabiliyor. 된다고 Kan 그러더라고요. basıncı yüksekken 그래서 anestezi 이제 그 yapılmıyormuş. 혈압을 낮추기 위해서 이제 그 혈압 약을 먹어요. Ve bu kan basıncının azaltılması 먹고 için de 나니까 ilaç 혈압이 içiliyor. 3 gün 정상으로 ilaç 내려왔어요. içtikten sonra kan basıncım 이제 그러니까 azaldı, 마취를 할 수 있어요. alçaldı. Ve bu sayede 마취는 anestezi oldu. 치료가 아닙니다. Ve anestezinin kendisi 치료를 하기 tedavi 위한 değil. 수단입니다. Tedavi için sadece bir hazırlık 이제 aşaması. 그건 제가 더 안 해도 이제 이해가시죠? Daha fazla anlatmasam da artık 치료는 anlıyorsunuz 이제 beni değil mi? 그 가위로 칼로 혹을 잘라내는 과정이 수술이고 Ya ameliyat nedir? Ses 마취 telindeki 자체는 yumruğun 치료가 아니고 kesilmesidir. 수술하기 과정이죠. Anestezi ise ameliyat değildir. Sadece bir 그러면 hazırlık 우리가 aşamasıdır. 죄 사함을 받기 위해서는 어떤 이 과정을 거쳐야 할까요? Peki bizim günahtan kurtulmamız için hangi aşamalardan 그럼 죄 geçmemiz gerekiyor? 사함을 받기 위해서는 Günahtan kurtulmak için 우리 이것만 알면 신앙은 아주 쉬운데 ya bunu bilseniz aslında iman 이제 hayatınız çok daha 대부분 rahat 사람들 olacak. 성경을 부분적으로 읽고 Ama çoğu insanlar kutsal kitabı
sadece 한국어 parça parça 성경은 okuyorlar. 1800페이지가 되어 있습니다. Kutsal kitap 1800 sayfadan 여기 oluşuyor. 1800 글씨가 빽빽합니다. Ve 1800 sayfanın tamamı 그림도 yazılarla 하나도 dolu. 없고. Tek bir tane resim 그렇기 yok. 때문에 성경이 가득 찼는데 Bu yüzden kutsal kitap 제가 이제 yazılarla 성경 dolu. 읽다 보니까 이제 시간 계산하면 성경 읽습니다. Ben kutsal kitap okurken 제가 이제 vakitlerimi 정상적 성경 읽을 hesaplayarak 때한 페이지 okuyorum. 읽는데 2분이 걸려요. Ve normal şartlarda bir sayfa 그 kutsal 한 kitap 페이지는 okumam 2 2분이에요. dakika 성경 sürüyor. 한국어는 약 1800페이지가 되는데 Az önce de söylediğim gibi kutsal kitap, Korece kutsal kitap 1800 1800페이지에 sayfadan 2로 oluşuyor. 곱하면 3600이 되는데 Ve 1800'ü 2'yi çarpınca 3600 ediyor. 3600분이 필요해요. Yani 3600 dakikaya ihtiyacım var bir kutsal kitap bitirmek için. 3600분이면 시간으로 말하면 60시간이에요. Ve 3600 dakika ise 60 saat 제가 ediyor. 하루에 10시간씩 성경을 읽으면 Ya günde 10 saat kitap 6일 okusam 만에 신구약 한 번을 읽을 수가 있어요. 6 günde yeni ve eski 제가 antlaşmayı 성경 읽을 bitirebiliyorum. 한 6일 동안 아무것도 안 하고 성경만 한 번씩 읽은 적이 여러 번 있었어요. 6 gün boyunca başka hiçbir şey yapmadan sadece kutsal 그래서 kitap 저는 okuduğum 딱 한 zamanlarda 페이지에 oldu. 2분이 걸리니까 Çünkü tek bir sayfa için 2 dakikaya 60시간이면 ihtiyacım var. 성경 한 번을 읽을 수가 60 있어요. saatte ise bir kutsal kitap 이 bitirebiliyorum. 방대한 성경을 한꺼번에 다 이해가 가진 않는 겁니다. Ama bu kutsal kitabın tamamını 그래서 여러분 anlayamıyorum. 부분적으로 Biz tek bir 이해를 seferde. 해가면서 알게 되면 ve parça parça okuyarak 성경이 anladığınızda 딱 맞아가니 너무너무 재미가 있다는 kutsal 거죠. kitabın okudukça kendi eşeğini 사실 bulması çok 내가 enteresan. 처음으로 이제 병원에 갔는데 Ben ilk defa hastaneye 목소리가 안 gittim. 좋아 병원에 갔습니다. Sesim iyi olmadığı için hastaneye 진찰을 한 gittim. 거죠. Bana beni kontrol 진찰 ettiler. 자체는 치료가 아닙니다. Kontrolün kendisi 내 de 목에 혹이 있다는 tedavi 사실을 değil. 알아내는 겁니다. sadece ses tellerinde yumru varmış. 목에 Bunu 목에 öğreniyorum. 혹이 있다는 거 Kontrol 알고 aracılığıyla. Ses tellerinde bir sıkıntının 치료하고 olduğunu artık 잘라내기 öğreniyorum, 위해서 keşfediyorum. Ve bu yumruyu 마취를 kesmek 해야 için 하고 anestezi 또 yapmam gerekiyor. 마취를 하기 위해서 Anestezinin yapılması 혈압을 için de 낮춰야 하고 kan basıncının azaltılması 혈압이 높으면 gerekiyor, 마취하면 안 alçalması 된다고 gerekiyor. 그러더라고요. Anestezi kan 그런 basıncı yüksekken 과정은 yapılmıyor. 실제로 수술하는 거 직접적인 과정이 아니고 간접적인 과정입니다. Ya bunun gibi aşamalar ameliyatın kendisi değil, ameliyatın 그건 hazırlık 충분히 또 aşamaları. 설명 안 해도 이해가시죠? Bunu daha fazla açıklamama gerek yok değil mi? 이해가십니까? Beni anlıyor musunuz? 예, 그렇습니다. Evet öyle. 그럼 이제 우리가 죄를 사함받기 위해서 어떤 과정을 거쳐야 할까요? Peki bizim günahtan kurtulmamız için hangi 죄를 사기 위해서 aşamalardan 하는 geçmemiz 무슨 일을 gerekiyor? 해야 할까요? Günahtan kurtulmak için ne yapmamız 자, gerekiyor? 하나님은 죄를 사하기 위해서 Tanrı günahlarımızın 이제 yıkanması 우리가 için 죄삼을 받도록 해야 하는데 günahlarımızdan kurtulmamızı 죄삼을 받도록 sağlaması 하기 gerekiyor. 위해서는 Günahlarımızdan kurtulmak 우리가 için ise 죄인 걸 알아야 죄삼을 받도록 하지. günahkar olduğumuzu anladığımızda 그렇지 günahlarımızdan 않습니까? kurtulabiliriz değil mi? 그래서 하나님은 우리에게 죄를 사해주게 해야 하는 과정이 있는 겁니다. O yüzden Tanrı'nın günahkar olduğumuzu farkına 그래서 varmamız 여러분 için yapması 우리에게 gereken 죄를 şeyler 사하기 위해서 var 하는 bizim 주신 için. 첫 번째 과정이 뭐냐면 Peki günahtan kurtulmak için Tanrı bize vermiş olduğu ilk aşama 율법입니다. 10 buyruk, kutsal yasa. 율법이란 것은 실제로 죄를 사하는 과정은 아닙니다. 10 buyruk günahlarımızın yıkanması için 율법은 gerçek 죄를 aşama değildir. 깨닫게 하는 것입니다. Bu 10 buyruk, kutsal yasa günahkar 자, 우리 olduğumuzun farkına 로마서 3장의 varmamızı 말씀을 sağlayan bir 보겠습니다. aşamadır. Romalı 3. bölüme bakalım. 그래서 찾았습니다. Evet, Romalı 3. bölümü bulalım. 로마 3장 19절 봅시다. Romalı 3. bölüm 19. 그게 ayet. 뭐라고 됐냐면 Burada ne denilmiş? 무릇 우리가 알고는 무릇 율법이 말하면 율법 아래 있는 자들에게 말한 것이 이런 모든 이걸 막고 온 세상을 하나님 심판 아래 있게 하려 하십니다. Kutsal yasada söylenenlerin her ağız kapansın, bütün dünya Tanrı hesap versin diye yasanın yönetimi altındakileri söylendiğini biliyoruz. 자, 우리 이야기해 봅시다. Evet, 성경에 konuşalım. 가늠하지 말라는 법이 있죠. Kutsal kitapta, yasada 맞습니까? zina etmeyin diye bir 오늘 yasa var 가늠한 değil mi? 여자에 관한 이야기인데 Bugün zina ederken yakalanmış bir kadın 자, 여러분 hakkında 한번 okuduk. 물어봅시다. Size konuşmak istiyorum. 가늠하지 말라는 법이 먼저 왔겠습니까? 간음이 먼저 왔겠습니까? Zina etmeyin yasası mı önce geldi yoksa zina etme günahı mı önce vardı? 간음하지 말라는 법이 먼저 왔습니까? 간음이 먼저였습니까? Zina etmeyin yasası mı önceydi yoksa zina etmek mi? Yani bu zina etme günahı mı önceydi? 먼저지요. Zina günahı önceydi değil 가늠한 mi? 자가 있으니까 가늠하지 말라는 법이 있죠. Zina edildiği için 율법이 zina 그렇습니다. etmeyin yasası oluşturuldu değil mi? 도둑질하지 Kutsal yasa 말라는 için de aynı 법이 먼저 와서 şekilde 도둑
하는 게 도둑이 먼저 나와 법이. Yani hırsızlık mı önceydi mesela? Kocaman Yoksa hacı hırsızlık yapmayın, günah mı önceydi? Yalan söyleme içinden 거짓말하는 법이 şekilde. 생긴 이유는 Yalan söyleme yasasının oluşturulmasının 거짓말을 sebebi 했다는 것입니다. insanların çoktan yalan söylemiş 맞습니까? olmasıydı 간음하지 değil mi? 말라는 법이 생긴 이유는 Zina etmeyin 간음을 yasasının 했다는 겁니다. olmasının sebebi 도둑질 insanlar 하지 çoktan 말라는 zina 법은 etmişti. Hırsızlık yapmayın 도둑질 yasası 했다는 oluşturuldu. Çünkü insanlar önceden 자, 율법에 yalan söylemişlerdi. 첫째 Kutsal 내 앞에 yasada 다른 신을 두지 마라. ilk önce 너를 benden başka 우상을 Tanrı'ya 섬기지 tapınmayın, 한 kendinize 여호와를 putlar 막는 데 edinmeyin, 그치마. Tanrı ismini kötüye 안식일 kullanmayın, 기억날 거룩하게 지켜라. Şabat günü 내 anımsayın, 부모를 Şabat günü yerine getirin, 살인하지 말라. ailenize 간음하지 büyüklerinize 말라. saygı duyun, 도둑질하지 zina 말라. etmeyin, hırsızlık 거짓말하지 yapmayın, 말라. 탐내지 말라. yani aşk gözlük yapmayın. 시키면 10개의 죄가 있어요. Bu şekilde 10 tane 10 그럼 buyruk 그 var. 죄가 먼저였습니까? 법이 먼저였습니까? Peki günah mı önceydi yoksa 10 buyruk mu önceydi? 죄가 먼저죠, 그죠? Günah önceydi değil mi? 이해가십니까? Anladınız mı beni? 만일에 가늠한 사람이 하나도 없다면 Eğer zina etmeyen tek kişi bile 가늠하지 말라는 법이 olmasaydı, 없을 거고요. zina etmeyin yasası 법이 있어도 olmayacaktı. 가늠한 사람이 하나도 없다면 그거는 Ya yasa- 그 법이 존재할 필요가 없는 거예요. Günah yokken bu günahı engelleyen 맞습니까? yasanın olması da saçma oluyor değil mi? 이해가시죠? Anlıyor musunuz beni? 근데 성경에서 하나님 우리에게 율법을 줄 때 뭐라고 하냐면은 Ama kutsal kitap 출애굽기에서 19장에서 이렇게 말해요. kutsal kitap ne diyor? Mesela 내가 Mısır'dan çıkış 너에게 명하는 그 19. 모든 bölümde 법을 다 지켜행하면 복을 받고 size vermiş olduğum tüm yasaları getirirseniz Kıçım bereketleneceksiniz. çocuğu Ama getiremezseniz 특히 신명기 lanetleneceksiniz. 28장에서는 Özellikle yasanın 또 하는 tekrarı. 여호와의 명령을 kitabında 참다 지키면 Yani bu 들어와도 Tanrı vermiş olduğu 복을 yasaları 받고 yerine getirirseniz içeri girerken 나와도 de 복을 dışarı 받고 çıkarken de 떡반죽 그릇이 복을 받고 ya bu evinizdeki 자손이 복을 sepetlerde, 고양이 새끼가 soylarınızda, 복을 너 hayvanlarınızda, 집에 유하는 객이 복을 받고 misafirliğinizde 복을 hepsi 그리고 이제 bereketlenecek. 그걸 지키지 않으면 Ama yine 들어와도 getiremezseniz 복을 저주를 나가도 저주를 içerken girerken de dışarı 저주를 çıkarken de hepiniz 맞습니까? lanetleneceksiniz dedi. Değil mi? 그러면 이제 하나님께서 율법을 우리에게 주셨을 때 Tanrı bize yasayı verdiğinde 우리는 죄를 범한 상태였습니까? 범하지 않는 상태. Tanrı bize yasayı verdiğinde biz çoktan günah işemiş miydik, işememiş miydik? 우리는 죄를 범한 상태였어요. Biz çoktan günah işemiştik. 그러면 이제 내가 죄를 지어서 율법을 잘 지키면 죄가 사해집니까? Peki günah işemişken yasaları yerine getirdik diye günahlarımız affedilir mi? 만일 Hayır. 율법을 잘 지켜서 죄가 사해지면 예수 십자가에 못 박혀 죽을 필요가 없지요. Eğer yasaları yerine getirerek günahlarımız yıkanabilseydi İsa Mesih'in çarmıha gelmesine gerek yoktu. Yasa, 우리를 선하게 하거나 거룩하게 하지 못해요. yasa bizi kutsal kılındıramaz, bizi yıkayamaz. 율법에 가입한 건 범죄를 더하게 했어. Çünkü yasa günahların daha fazlalaştırmasını sağlar. Çünkü yasa günahlarımızın farkına 그 죄를 varılmasını 내가 sağlıyor. 깨달은 뒤에는 Günahlarımızın farkına vardıktan 이 sonra 삶도 율법이 나에게 줄 수 있는 건 아무것도 없어. daha fazla yasanın bizim için yapabileceği bir şey yoktur. Onun kutsal yasa yerine 죄를 getirmek, 의미가 없어요. on buyruğu yerine getirmek bunlar 그래서 anlamsız 성경은 şeylerdir. 율법을 준 이유는 율법을 지켜 착하게 되는 게 아니라니까요. Yani kutsal yasanın verilmesinin amacı kutsal yasa yerine getirip bizim 율법을 bereketlenmemiz, 아무리 iyi olmamız 지킨다고 değildir. 해도 이미 죄를 지은 사람 죄인이에요. Çünkü her ne kadar yasa yerine getirsek de günah işlemişsek 율법을 günah 잘 işledik. 지킨다고 해서 내가 더 선해지거나 착하게 되는 건 아니라는 겁니다. Yasa yerine getirdik diye, daha fazla kutsal yasa yerine getirdik diye 제가 이제 işlemiş olduğumuz 로마서 günahlar 3에 yok 하는 oluyor 이야기가 değil. 뭔 얘기냐면 Romalılar 3. bölüm ne hakkında bahsediyor bir bakalım. 19. ayette. 우리가 알고는 물론 율법이 말하는 바는 율법 아래 있는 자들에게 이는 모든 입을 막고 온 세상 하는 심판 아래 있게 하려 했습니다. Kutsal yasada söylenenlerin her ağız kapansın, bütün dünya Tanrı hesap versin diye yasanın yönetimi altındakiyle söylendiğini biliyoruz. 율법 아래 있는 사람, 율법 위에 있는 사람이 있는데 Kutsal yasanın yönetimi 도둑질하지 altında olanlar 말라는 법이 var. 있어요. Mesela yalan 도둑질 한 söyleme 번도 안 하는 yasası var. 사람은 Hayatında hiç 법 yalan 위에 söylememiş bir 도둑질하는 insan 율법 아래 bu 있는 거예요. yasanın yönetimi altında değildir. 자, 우리가 Ve yalan 율법을 söylemiş 어긴 bir insan 사람이 bu yasanın altındadır. 앞으로 Yani yasaya 율법을 잘 지키면 aykırı gelen bir insan 율법은 이게 bundan sonra 없어집니까? yasayı iyi bir şekilde getirdi diye şimdiye kadar aykırı Otuz gelmiş olduğu yasalar göz ardı mı edilmiş oluyor? Ne düşünüyorsunuz? 율법을 어긴 사람 앞으로 율법을 잘 지키면
günah bu 지난번에 yasaya 지은 aykırı 율법이 gelmiş bir 죄가 insan, 없어집니까? yasaya aykırı gelmiş bir insan, günah işlemiş bir insan yasa yine getirdi diye o zamana kadar işlemiş olduğu tüm günahlar yok oluyor mu? Eğer öyleyse evet. 근데 이미 율법을 어긴 사람들은 Günah işlemiş insanlar 아무리 율법을 지켜도 her ne kadar yasa yerine getirse de 깨끗하게 못합니다. o zamana kadar işlemiş 자, olduğu 이게 günahlar 성경이 뭐라고 yok 말하냐면 oluyor 자세히 değil. 보세요. Buraya iyi bakın. 19절 우리가 알거냐 무릇 율법이 말하면 율법 아래 있는 자들에게 말한 것이니 이는 모든 19. 입을 ayet. 먹은 자를 하는 심판 아니냐. Kutsal yasada söylendiğin her ağız kapansın. Bütün dünya Tanrı'ya hesap versin diye yasanın yönetimi altındakileri söylendiğini biliyoruz. 그 다음에 뭐라면 20절에 Bunun ardından 20. ayette 그러므로 율법의 행위로 그의 앞에 어렵다심을 얻을 육체가 없나 율법은 죄를 깨달음이다. bu nedenle yasanın gerektiğini yapmakla hiç kimse Tanrı katında aklanmayacaktır. Çünkü yasa sayesinde 여러분 günahın bilincine 제가 varılır. 성대 수술을 받을 때 Ben ses teli ameliyatına 칭찬을 girdiğimde 했어요. beni kontrol 아 ettiler. 혹이 있네요. Yumru 잘라야 var. 되죠. Bunu kesmemiz 그러면 gerekiyor. 마취를 해야 하는데 Öncelikle anestezi yapmamız 마취는 혈압이 gerekiyor. 높으면 안 되니까 Anestezi yapılması için de Kral kan basıncı komiser yüksek yapsın. olmaması gerekiyor. Bu yüzden kan basıncımı 그런 ölçtüler. 검사하고 Daha sonra 의사 선생님이 그러더라고요. doktor dedi ki, 목사님 혈압 너무 잘 잡으셨네요. doktor 아니 doktor 내가 bana 잡아서 dedi 의사 ki 선생님 잡아주셨지. ya kan basıncını çok iyi yani 그래서 링거 getirmişsin. 주사를 맞고 침대에 누워 있었어요. Sonra bana iğne 그게 taktılar. Ben yatakta 침대 yatıyordum. 옆에 우리 마취과 의사가 있고 수술한 집도 의사가 있는. Ve yatağın yanında ameliyata girecek olan doktor vardı. Anestezi ile ilgili olan doktor vardı. 목사님 Anestezi ile 숨을 ilgilenen, 크게 anesteziden sorumlu olan doktor 쉬세요. bana dedi ki, pastör derin bir Ne nefes al. yapıyorsun? Tamam. 그러면서 나도 모르는 사이에 링거 주사에다가 마취약을 넣은 거예요. Ve farkında olmadan, ben daha farkında olmadan iğne ile bana 저는 anesteziyi 목사님 숨을 vermişler. 크게 쉬라 크게 쉬세 그 소리만 들은 기억이 나요. Ben en son pastör derin bir nefes al dediklerini 아 duyuyorum. 그럼 숨을 Sonrasını 크게 hatırlamıyorum. 쉬야지 했는데 Derin bir nefes almalıyım 전 dedim. 정신을 잃었어요. Sonra 마취를 anestezi oldu, uyudum. 근데 Uykuya 한참 daldım. 있는데 Bir süre sonra 목사님 숨을 크게 쉬세요. pastör derin bir nefes al. 그래서 크게 쉬었어요. Böyle diye bir derin bir nefes aldım. 수술 끝났다 그러더라고요. Sonra bir baktım 내가 마취되는 아멜리아 동안 누가 삐삐 수술이 dediler. 끝났어. ben daha farkında olmadan çoktan ameliyat bitmişti. 그 수술 완전히 끝이 난 거예요. Ameliyat tamamıyla 그때도 bitti. 말하기 얼마나 쉬워졌는지 몰라요. Ondan sonra ameliyat bittikten 근데 여러분 sonra konuşmam çok daha 마취하기 rahatlaştı. 위해서 저 주사를 맞는 이거는 Yani ameliyata girmek için bana anestezinin 실제로 수술이 yapılması 아니에요. asıl 수술을 ameliyatın 하기 위한 bir 준비예요. aşaması değil. Sadece bir hazırlık aşaması. 마취가 안 된 상태 수술하면 막 고통스러워 막 움직여 그래 안 되니까. Çünkü ameliyat sırasında hareket etmemem 여러분 gerekiyor. 율법은 Bu kutsal yasa için 그 de aynı 자체가 şekilde. 우리를 아무리 지켜도 Bu kutsal yasayı yerine getirsek de 우리를 정말 거룩하게 못하고 bizi tam anlamıyla kutsal 깨끗하게 kılamaz. 못하고 Bizi tam anlamıyla 율법은 temizleyemez. 우리가 죄인인 걸 깨우쳐 주는 그 목적 하나예요. Kutsal tek bir amacı vardır. O da 만일 günahlarımızın 여러분 하나님 farkına 우리 죄를 위해 varmamızdır. 예수님 보내주도 우리 제가 죄인인 줄 알지 못하면 Ya Tanrı İsa Mesih göndermiş olsa bile biz günahkar olduğumuz farkına 만일 우리가 varamazsak, 우리 죄인인 줄 알지 못하면 eğer bir sürü günah işlemiş 예수 믿을 olsak bile 필요가 없죠, günahkar 그죠? olduğumuzu farkına varamazsak İsa 그렇기 Mesih'e 때문에 ihtiyaç 먼저 duymayacağız 우리가 değil mi? 죄인인 걸 깨우쳐 주기 위하여 İşte bu yüzden öncelikle günahkar olduğumuzun 율법을 farkına 주신 varalım diye Tanrı bize 그렇기 yasayı 때문에 verdi. 율법으로는 죄를 깨달음이니라. Bu yüzden kutsal yasa aracılığıyla 자, 그 다음 günahın 구절 bilincine 한번 varırız. 보겠습니다. 20절 20. ayet. 20절 뭐라면 20. ayet. 그러므로 율법의 행위로 그의 앞에 어렵다 하시면 얻을 육체가 난 율법은 죄를 깨달음이니라. Kutsal bu nedenle yasanın gerektiğini yapmakla hiç kimse Tanrı katında aklanmayacaktır. Çünkü 그렇기 sayesinde 때문에 günahın bilincine 율법의 varılır. 행위는 아무리 해도 우리가 죄가 씻어지지 않기 때문에 율법은 죄를 깨닫는 그것으로만 끝난다는 겁니다. Bu nedenle yasanın gereklerini yapmakla hiç kimse Tanrı katında 자, aklanmayacaktır. 21절에 보면은 21. ayette 이제는 율법 외에 한 의가 나타났으니
Ama şimdi yasadan bağımsız olarak Tanrı insanı nasıl 그 aklayacağı açıklandı. 율법 외에 하나님 한 의가 나타 우리 죄 사함을 받아서 의롭게 되는 과정을 얘기하는 것인데 Bu yasadan bağımsız olarak demek İsa Mesih'in kanıyla 이건 günahlarımızdan 율법과 kurtulmak 전혀 demektir. 상관이 없습니다. Ve İsa Mesih'in kanı aracılığıyla günahtan kurtulmamız yasadan bağımsız bir şeydir. Yasanın gereklerini yerine getirerek asla aklanamayız. 의인데 İşte yasadan bağımsız olarak Tanrı insanı aklayacağı İsa Mesih'in kanıdır. 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 모든 사람이 미치는 의인, 하나님의 의인이 차별이 없느냐. Yasa ve peygamberler buna tanıklık ediyor. Tanrı insanları İsa Mesih'te olan imanlarıyla aklar. 여러분 Bunu iman eden 오늘날 herkes için yapar. 율법이 우리에게 주는 것은 죄인인 걸 깨닫게 하기 위한 목적 그 하나밖에 없어요. Yasanın bizim için yaptığı tek şey günahlarımızın 만약 bilincine 예수 varmak. 우리 죄를 Sadece 시켜 bu. 먹고 우리 죄를 다 사했다 할지라도 İsa Mesih bizim bütün günahlarımızı 내가 yıkamış olsa 죄인인 줄 bile 알지 못하면 그게 무슨 상관이 있어요? eğer günahkar olduğumuzun farkına 그래서 varamazsak 우리가 İsa Mesih'in 율법이란 yaptıkları 것은 ne anlam 죄인인 걸 katacak? 깨닫게 하는 과정까지만 필요하지. Ya kutsal yasa sadece günahlarımızın farkına varma aşaması için vardır. Ve bundan sonrası için, sonraki aşama için gerekli değildir. İhtiyaç duymuyoruz. Gerek yoktur. 근데 우리는 계속 율법을 지켜서 신앙을 생활하려고 하는 거예요. Ama biz insanlar sürekli kutsal yasayı yerine getirerek iyi olmaya, bereketlenmeye çalışıyoruz. Ve bu yanlış olan bir 그 şeydir. 율법의 행위로 그야 율법을 지금 그 앞에 어렵다 하시면 얻을 육체가 없다 그랬어. Evet, yasanın gerektiğini yapmakla hiç kimse Tanrı 그래서 katında 하나님은 두 aklanmayacaktır 가지가 denilmiştir. 있는데 Tanrı için iki şey 우리를 vardır. 죄에서 건져내기 위하여 하신 일이 하나가 있고 Bizi günahlarımızdan kurtarmak için yaptığı bir 우리를 şey 죄에서 vardır. 건져내주도 그걸 깨닫지 못하면 못 하기 때문에 Ama günahlarımızdan kurtulmuş olsak Hani bile bunun 우리가 farkında 두 olmazsak 가지를 işe 가르쳐야 yaramayacağı 하는데 için Tanrı bize iki şeyi 첫 번째 öğretmesi 우리를 gerekir. 죄에서 벗어나도록 하는 과정을 해야 하는데 Birincisi bizim günahlarımızdan kurtulmamız gerekiyor. 그것보다 먼저 해야 할 일이 뭐냐면은 Ama bundan öncesinde 우리가 죄인인 걸 깨닫지 못한 사람들은 günahkar olduğunun farkında olmayanlar 아무리 해도 그 상관이 없으니까 ya her ne kadar Önce 죄를 günahları yıkamış 깨닫게 olsa 하는 bile 일을 günahkar olduğunun 하고 farkında olmazlarsa yararsız olacağı için 깨닫는 일이 끝나고 günahlarımızı 난 뒤에 이제 예수님의 피로 말 죄사함반 이 과정을 거쳐야 하는 거예요. günahlarımızı keşfetmemiz, günahların bilincine varılmamız 근데 여러분 gerekiyor. 참 Ardından 안타까운 günah affını almamız 것은 gerekiyor. Ama üzücü olan 오늘 şey 많은 교회가 bugünlerde birçok kilise 성경을 잘 모르기 때문에 kutsal kitabı tam bilmedikleri için 주일마다 십계명 봉독하는 교회가 참 많아요. ya her ibadetlerinde kutsal 여러분 이 yasayı okuyanlar var. 십계명은 율법인데 Bu 10 buyruk 우리 죄를 kutsal yasadır. 깨닫게 하기 위해서 주어진 거기 때문에 Günahın bilincine varalım diye verildi. 이제 내가 죄를 깨닫고 난 뒤에는 Günahlarımızın farkına vardıktan sonra 율법을 따라 지키려고 노력해야 되는 게 아니고 kutsal yasayı yerine getirmek için uğraşmamalıyız daha 앞에 fazla. 나와 제사받는 그 과정이 필요한 거예요. Artık İsa Mesih'in kanıyla günah affını 그래서 almalıyız. 여러분 하나님은 O yüzden 우리 Tanrı 인간이 이 십계명을 주실 때에 Tanrı biz insanlara günah 너희가 지켜야 yasayı 하면 verirken 복을 받으라 그랬습니다. dedi ki bunu iyi 들어와도 getirirseniz 복을 받고 bereketleneceksiniz. İçeri girerken de dışarı çıkarken de hepsini her zaman yerine 않을 줄 getireceksiniz. 아셨어요. Ama Tanrı çoktan bizim bu yasaları yerine getiremeyeceğimizi 모세가 biliyordu. 시내산에 올라갔을 때 하나님 십계명 2개 돌판을 주었어요. Musa Sina Dağı'na çıktığında Tanrı ona 2 taş levha verdi. 지키면 Her şeyine 제사장 나라가 getirirsen 되고 복을 받는 나라가 kendinin 된다. ülkesi olacaksın, bereketleneceksin. 예, 우리가 다 지키겠습니다. İsrail halkı ne dedi? Evet biz yerine 하나님 getireceğiz. 인간을 안 믿었어요. Ama Tanrı insanlara inanmıyordu, 인간들이 güvenmiyordu. 죄를 범할 걸 알았기 때문에. İnsanların çoktan 모세가 yasaya aykırı 시내산에 geleceğini 십계명 2개 biliyordu. 돌판을 들고 내려올 때 Musa 2 taş levhayla aşağıya inerken 모세 손에는 2개 십계명 돌판이 있었고 Musa'nın ellerinde 2 모세 taş 마음에 levha 뭐가 vardı. 있었냐면 Ama Musa'nın yüreğinde ne vardı? 하늘나라 성전이 있었어요. Kutsal, bu göklerin egemenliğindeki 모세는 tapınak vardı. 40일 동안 시내산 꼭대기에 있으면서 Musa 40 gün boyunca Sina Dağı'nda kaldı. 하늘나라에 있는 성전을 자세히 보았어요. Bu göklerin egemenliğindeki kutsal tapınağı iyice inceledi. Dedi ki bu sunaktır, 구멍이다. bu kazandır, 이거는 떡상이다. ya bu ekmek 이거는 masasıdır, 향단이다. bu buhur sunağıdır, 이거는 저 뭐야 법궤다. bu 이제 그걸 bu 자세히 sandıktır. Tanrı bunları detaylı bir şekilde 그리고 gösterdi. 뭐라고 말씀하신지 아십니까? Ardından ne dedi?
죄를 범하면 günah işlerseniz koyun kesin, 피를 가지고 제단 뿔에 teke 발라. koyun kesin ve bunun kanını 그러면 sunağın 죄가 boynuzlarına sürün. 사해진다. O zaman günahınız yıkanacaktır. 그걸 한나라 그러면서 한나라 제단 똑같은 제단 땅에다가 만들어 성전을 만들어 그랬어. Ve bu göklerin egemendeki tapınak gibi aynı şekilde 근데 bu 그걸 yeryüzünde de 가지고 inşaat 이제 edilmesini 구약의 istedi. 성막이라 그랬습니다. Ve eski antlaşma buna 왜냐 çadır diyor, 성막이라고 kutsal 하냐면 çadır. Neden çadır deniliyor? 구약 시대는 이스라엘에서 애워나 광야길을 가기 때문에 Bu eski antlaşmada İsrail halkı sürekli çölde 영구 ilerliyordu. 건물을 지어가 떠도 달릴 수가 없어서 Ya bir bina inşa edip de bunları yıkıp tekrar inşa etmenin mümkün değil. Bu yüzden taşınabilir özelliğe sahip olan 성막이라고 그럽니다. çadır kurarak 그 yaşadılar. 천막으로 만든 성전이다 이 말. 그 Ya çadırla, 성막이란 말이. çadırla kurulmuş olan 근데 tapınak, kutsal 광야길을 çadır. 지난 뒤에 솔로몬 시대 와서는 Ve çöldeki hayatlarından sonra bu Süleyman'ın döneminde 성전을 지었어요. kutsal tapınak 그 이제 inşa 구약 시대 edildi. 모양 그대로 모세 시내산 꼭대기 본 모양 그대로. Ya Musa Sina'dan nasıl gördüyse aynı şekilde 그런데 kutsal tapınak 모세가 inşaat edildi. 십계명 두개 돌빗을 가져왔는데 Musa 2 taş levhasını getirmişti. 백성들은 시내 사는 모세 원래 40일이 됐는데 Ve 40. gün oldu Musa 시내 Sina'dan 사는 뭐 나무도 çıkalı. 없고 다 바위 틈인데 Sina Dağı'nda sadece taşlar var, ağaçlar var. İnsanlar düşündü ki Musa'nın 40 gün boyunca dağda hayatta kalmış olması imkansız, kesin öldü. Öyleyse 자, bizi 우리 kim yönlendirecek? 마음에 이제 사람들 갖가지 생각이 막 흩어지기를 막기 위해서 İnsanlar artık 그 yürekleri 생각을 dağılmasın 하나로 diye, 모으기 위해서 ya bu yüreklerin 그때 bir 눈에 araya 보이는 어떤 gelmesi için 대상이 필요했어요. gözle görülür bir puta 사람들 다 ihtiyaç 이제 모세 duydular. 말도 안 듣고 자기 각각 자기들 가면 안 되니까. Çünkü ya Musa öldü diyerek insanların dağılmaması gerekiyordu. O yüzden kendilerince bir put yarattılar. Yani altından öküz yaptılar, boğa yaptılar. Musa 2 taş levhayla aşağıya indi ve 10 buyruğun ilk yasası neydi? Başka tanrınız olmasın, putlara tapınmayın. 2 tanesine çoktan aykırı gelmişlerdi. Bu yüzden Musa 2 taş levhayı kırdı. Neden? 십계명을 두고 Çünkü bu insanlar 죄를 지으면 지을수록 저주만 임하니까. Çünkü bu insanlar 2 taş levha bulunurken günah işlerlerse ölecekler. O gün işte tam da o gün 3000 kişi öldü. Sadece altından boğa yaptıkları için, kendi put yaptıkları için. Tanrı'nın bize bu 10 buyruğu vermesinin 죄인인 sebebi 걸 깨닫게 하기 위하여 준 거 외에 다른 목적이 없어요. günahın bilincine varılması dışında başka hiçbir amacı 로마서 yoktu. 3장에서 Romalılar 3. 율법 bölümde 우리 죄인을 깨닫기 위함이라고 그랬지요. yasa sayesinde günahın bilincine varılır değil değil mi? 그 20절에 20. 그리고 ayette 율법의 행위로 그의 앞에 의롭다 하심 얻을 육체가 없나 율법 죄를 깨달음이니라. bu nedenle yasanın gereklerini yapmakla hiç kimse Tanrı katında aklanmayacaktır. 오늘 Çünkü 많은 yasa sayesinde 교회들이 günahın 잘못하는 게 bilincine varılır. 뭐냐면은 Bugünlerde birçok kiliseler 우리의 bu konuda hata 죄를 yapıyorlar. 깨달았으면 Günahın bilincine vardıysak 이상 더 율법이 우리에게 필요가 없어요. ya daha fazla kutsal yasaya ihtiyaç duymayız. O zaman istediğimiz kadar yalan söyleyebilir miyiz? Hırsızlık yapabilir miyiz? Cinayet işleyebilir miyiz? İstediğimiz her şey yapabilir miyiz? Hayır. Bu demek olmuyor. Ne yapmalıyız? 이제 죄인을 깨닫고 난 뒤에 Günahkar olduğumuzun farkına 예수님의 vardıktan 죄 sonra 사함을 받으면 İsa Mesih aracılığıyla günah affını 내 aldığımızda 법을 burada diyor ki 올비석에 기록하는 게 아니고 bu yasa 저희 iki taş 마음에 levha üzerine 기록하고 yazılmıyor, yüreklerimize 저희 yazılıyor, 생각에 기록하리라. zihinlerimize yazılıyor. 그렇기 때문에 이제 우리가 이상 더 율법에 의해서 이끌림을 받을 필요가 없고 Yani daha fazla kutsal yasa tarafından Hebrew sürüklenmemize 10장에서 gerek 이야기해요. yok. İbraniler 10. bölüm 그날 ne diyor? 이후로 저희와 세울 언약이 것이니 O günlerden sonra onlarla yapacağım antlaşma 내 şudur. 법을 저희 마음에 두고 저희 생각에 기록하리라. Onlarla yapacağım antlaşma şudur. Yasaları 하나님 법이 yüreklerini 우리 koyacağım 마음 안에 zihinleriniz için. 있으면 Eğer Rab yüreğimize 마음에서 하나님의 bulunursa 말씀을 순종하게 되는 거죠. yürekten Rabbimize hizmet 놀라운 건 edeceğiz. 제가 죄산 받고 난 뒤에 Ya ben günah affını aldıktan 하나님 내 sonra 마음 영 안에
영이 내 안에 오신 이후에 Yani İsa Mesih'in 하나님 ruhu yüreğime 마음을 geldikten sonra 정확하게 알겠는 거예요. artık Tanrı'nın yüreğini tam anlamıyla 성경을 읽으면 anladım. 하나님 율법을 주신 뜻이 뭐다. Tanrı'nın kutsal İsa'ya vermesinin sebebi 정확하게 budur. 알겠다. Bunun 내가 net bir 율법을 şekilde anladım. 지켜야지 안 해도 Kutsal İsa'yı yerine getirmeliyim, 성령이 getirmeliyim 내 마음에 demesem de 계셔서 kutsal ruh yüreğimde 내 법을 bulunuyor. 그들의 저희 마음에 두고 저희 생각에 기록하리라. Yasalarımı yüreklerine koyacağım, zihnlerine 그래서 yazacağım. 내 마음속에 전에 없던 성령이 내 마음에 오셔서 죄하고 다른 밝고 복된 삶을 살도록 이끌어가는 거예요. Ve bu yüreğime yazılan bu 근데 오늘 yasa 많은 이제 öncesinde yaşayamadığım 교회들이 bereketli bir 성경을 잘 hayatı 몰라 yaşamı 하는 일 gerek. 가운데 한 가지가 Ama bugünlerde insanlar kutsal kitabı 그 tanımadıklarından dolayı 율법을 따라서 yanlış 우리가 bir şey 착하게 yapıyorlar. 살아야 한다는 생각을 하는 거예요. İnsanlar yasaya göre iyi bir şekilde yaşamaları 율법은 gerektiğini 우리 düşünüyor. 죄를 깨닫는 그거 외에 다른 목적은 하나도 없어요. Kutsal yasanın bizim günahın bilincine 율법으로 varmamızı 내가 sağlaması 죄를 dışında başka 깨달았을 hiçbir 때는 amacı yok. Günahın bilincine 율법을 vardıktan 지키려 sonra 노력해야 하는 게 아니고 daha fazla günahlarımızın yasaları iyi getirmek için 어떻게 çabalamamalıyız. Ben günah işledim, 이제 günahkarım, ne 죄인인 걸 yapmalıyım? 깨달은 사람에게는 Günahlarının farkına 왜 varan 죽을 때 insan 피가 필요한 거예요. İsa Mesih'in kanına ihtiyaç 처음엔 duyuyor. 우리가 죄인이 깨닫지 못할 때 예수님이 피 흘려 죽으셔도 내 죄를 위한 것이 내가 죄도 없는데 그렇게 되게 안 되기 때문에 İlk başta günahın farkına varmadığımızda 그래서 ya 이제 İsa Mesih'in 우리는 kanı benimle 예수님의 ne alakası 피를 var diyeceğiz. 바라보면서 Ama İsa Mesih'in kanına 내가 bakarak 죄인이다. ben 아까도 günahkarım. 더러운 죄인이야. Ben ne kadar da pis bir 내 günahkarım. 죄를 위해 예수님 십자가에 못 박혀 피 흘려 죽으셨구나. İsa Mesih demek ki günahlarım yüzünden çarmıha 예수님 십자가에 gerilmiş. 못 박혀 죽어진 그 죽음 내 죄가 씻어졌구나. İsa Mesih'in çarmıhta kan dökmesiyle ben 그러면 내가 aklanmışım. 죄인이 아니네. Öyleyse daha fazla 내 günahkar 죄를 değilim. 예수님 다 갚으셨네. İsa Mesih tüm günahlarımın 나는 karşılığını 깨끗하네. ödemiş. Ben temizim. 그렇게 믿음으로 가야 하는 거야. İşte böyle imana Satan ulus adım atmamız gerekiyor. Ama şeytan 우리 bizi 마음에 kandırıyor. 죄인을 깨닫는 율법을 바라봐야 하는데 율법을 쳐다보면 Ya çarmıha baktığımızda, kutsal 계속 yasaya 율법은 baktığımızda, 죄인이다 그것만 율법은 가르쳐줘. kutsal yasaya baktığımızda kutsal yasa 너는 sürekli sen günahkarsın, 거짓말했지. 너 günahkarsın diyor. 도둑질했지. Sen hırsızlık 너 엄단한 yapıyorsun. 마음 품었지. Sen 너 부모는 sapkın şeyler düşünüyorsun. Sen anneni 너 babanı 정말 kandırdın, 탐냈지. şunu yaptın, bunu yaptın, açgözlülük 그러니까 yaptın. 죄인한 생각만 자꾸 넣어주는 거야. Hep günahkar olduğumuzu 오늘 hatırlatıyor 많은 bize. 분들이 교회를 다니면서 Bugünlerde birçok insanlar kiliseye 그래서 gidiyor. 끝나지 못한 이유는 Günahlarından kurtulamıyorlar çünkü 율법 아래 있기 때문입니다. kutsal yasanın yönetimi 자 altındalar. 여기 로마서 3장에서 뭐라고 됐냐면 Romalılar 3. bölüm ne diyor? 21절에 21. ayette 이제는 율법 외에 하나님의 한 의가 나타났으니 ama şimdi yasadan bağımsız olarak Tanrı insanı nasıl 율법과 선지자에게 aklayacağı 증거를 받은 açıklandı. 것이라. Yasa ve peygamberler buna 자 tanıklık ediyor. 22절 22. ayet. 곧 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 모든 민족에게 미치는 하나님의 의니 Tanrı insanları İsa Mesih'e olan imanlarıyla 자 aklar. 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 모든 믿는 자에게 미치는 하나님의 의인이 차별이 없다. Bunu iman eden herkes için yapar. Hiç ayrım yoktur. 아, 내가 율법을 위해 죄를 지었는데 Ben günahlarım yüzünden. 내 죄를 대신 예수님 십자가에 못 박혀 죽으셨구나. Ben kutsal yasaya aykırı geldim. Günah işledim. 자, İsa 좀 더 Mesih 읽어라. ise bu günahlarım yüzünden 23절에 çarmıha gerildi. 모든 23. 사람이 ayette 죄를 범하였으면 하나님의 영광 이르지 못하더니 çünkü herkes günah işledi ve Tanrı 그렇기 yüceliğinden 때문에 yoksun 모두 다 kaldı. 죄를 지었기 때문에 Herkes günah işlediği 죄를 için 지은 사람은 günah işlemiş olan 아무리 율법을 지켜도 her ne kadar kutsal 율법을 yasayı ne 지키는 그게 내 getirirse 죄를 깨끗하게 getirsin 못 해주기 때문에 yasayı ne getirmesi 저주를 günahlarını 받는 yıkayamayacaktır. Bu yüzden 그래서 lanetlenmek 이제 zorundadır. 모든 죄를 보면 하나님 영광 이르지만 24절에 보면은 24. ayet 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 İnsanlar İsa Mesih'te olan 하나님의 은혜로 kurtuluşla 값없이 의롭다 하심 얻은 자 된다. kurtan lüfuyla 예수님이 karşılıksız 십자가에 olarak 못 박여 katlanırlar. 죽으시면서 İsa Mesih'in çarmıha 여러분 gerilmesiyle 믿든지 안 믿든지 간에 iman edin veya 우리의 etmeyin, 죄값을 다 받은 거예요. İsa Mesih tüm günahlarınızın karşılığını ödedi. 이해가십니까? Anlıyor musunuz? 법원에 가면은 Eğer 보통 이제 duruşmaya çıktığınızda 검사가 구형을 하고
판사가 판결을 내려요. Savcı cezanızı söylüyor ve hakim de buna karar veriyor. 큰 벌이 사형이에요. Ve bizim ülkemizde yani tüm dünyada en ağır ceza idam cezasıdır. 검사는 사형이란 단어를 쓰기 싫어서 Ve savcı ise idam kelimesini 보통 kullanmaktan 사형을 kaçınıyor. 구형할 때 법정 최고형을 구형하는 바입니다. İdam cezası ifadesini kullanmak yerine en ağır ceza diyor. 사형이면 법정 최고 사형 이상의 죄는 벌은 없어요. İdam cezası en ağır cezadır. Yani idam cezasından daha ağır olan bir ceza yoktur. Diyelim ki bir insan öldürdünüz. İdam cezasına çarptırıldınız. İki insan öldürürseniz 2 kez mi idam cezasına çarptırılıyorsunuz? 10 insan öldürdüğünüzde 10 idam cezasına mı çarptırılıyorsunuz? Hayır. Hayır. 아까 김기성 목사님 말씀 전했는데 Az önce Pastor Kim Gi-sung vaaz 이제 vermişti. 그 케냐 교도소에 갔는데 Kenya 그 hapishanesine 교도관이 gitti. 그 담당자가 이랬어요. Hapishane görevlisi şöyle bir şey söylemiş. 뭐 성실한 재수가 있었어요. Yani hapishanede çok çalışkan 이 bir 사람은 진짜 suçlu varmış, 아까 mahkum 너무 varmış. 성실하고 진실해. Ya bir mahkuma göre gerçekten de 이 sadıkmış, 사람이 çalışkanmış. 사인을 해가지고 Sonra bu görevli imza atmış ve bu 이런 adamı, 사람은 bu suçluyu 교도소에서 hapishaneden 내가 çıkarmış. Bu kadar çalışkan bir insan hapishanede kalmasına gerek yok. Öyle imza atmış. 나가서 Ve bu mahkum dışarıya çıkmış ve bir haftada 8 kişiyi öldürmüş. 어디가 숨었는지 도망갔어. Ve bir yere saklanmış. Bulamamışlar. 사인에서는 너무 괴로워하는 거야. Ve bu mahkum dışarı çıkarılması için imza atmış bu görevli. 너무 착해서 Artık vicdan azabı çekmiş. Çünkü bu mahkum gerçekten de sadıkmış, iyi birisiymiş, iyi kalpliymiş. Yani bir daha dışarıda günah işemez diye düşünmüş. Ve dışarı çıkması için imza atmış. 일주일 만에 8명을 죽여 어디로 사라졌어. Ama bu adam sadece bir haftada 8 kişi öldürerek ortadan kaybolmuş. 김기성 bu adam- 목사 마인드 교육을 너무 좋아하면서 케냐에. Ve bu görevli Pastor Kim Gi-sung zihniyet eğitiminden çok memnun oldu. 대통령께서 Ve 케냐다 Cumhurbaşkanı 대통령께서 Urugu Kenya 김기성 Cumhurbaşkanı 목사님 만나면 마인드 교육 이야기를 들었어요. Pastor Kim Gi-sung'la görüştü ve zihniyet eğitimi hakkında 교도소 duydu. 마인드 전체 교육을 할 수 있도록. Ve tüm hapishanelerde bu zihniyet eğitiminin 케냐 gerçekleştirilmesi 대통령이 için 하신 yardım 말씀이 etti. Ve Cumhurbaşkanı 케냐 모든 dedi ki- 공무원들에게 이 교육을 해달라. ve Kenya'daki tüm görevlilere bu eğitimi verin. 공무원들이 한국에 와서 교육을 시켰어요. Ve biz Kenya'daki tüm görevlileri zihniyet eğitimiyle eğitmeye 그 başladık. 모임에 갔는데 Sonra 그들이 막 Kenya'ya geri döndüler. 너무 좋아하는 거예요. Kenya'da 세계 eğitim 수많은 görenler çok 정부가 memnun 저를 oldular. 보고 Ve dünya üzerindeki birçok devlet 교도소에 있는 죄수와 교육시켜달라고 요청해요. hapishanelerdeki mahkumların 제가 eğitilmesi için 작년에 benim iletişime geçiyor. Geçen sene 이제 그 남아메리카에 Güney 가서 Amerika'da 이제 4개 나라에 집회를 했어요. 4 ülkede konferans 대통령 yapmıştım. 4분이 만났는데 4 cumhurbaşkanı ile görüştüm. 그분 다 같이 마인드 교육 해달라 했어요. Ve her biri bana 제가 zihniyet 이야기를 eğitiminin yapılması için istekte 각각 bulundu. 그 대통령하고 제가 복음을 전했어요. Ve ben cumhurbaşkanlarına 대통령 müjdeleme 보통 yaptım. 일반 모임은 40분이 최고로 긴 건데 Cumhurbaşkanlarıyla en fazla 40 dakika 저는 görüşme 60분, yapabilirim. 70분까지 이렇게 대화를 할 수 있어요. 대화하는 데까지 막 대통령 영해 주셨어요. Ama ben 60 dakika, 70 dakika konuşsam da bana izin verdiler. Ve ben 4 cumhurbaşkanına da müjdeleme 제가 yaptım. 이야기했어요. Hepsi de günahtan kurtuldu. Ve ben onlara dedim ki, 제가 Cumhurbaşkanım, 각하와 만나기 쉽지 않기 때문에 sizinle görüşmem çok 교육부 sık 장관님께 olmuyor. 명령 내려주십시오. Lütfen Eğitim Bakanı'na 교육부 장관하고 söyleyin. 의논해서 Eğitim Bakanı ile görüşeceğim. 전국의 학생들에게 교육을 가르치겠습니다. Tüm ülkedeki tüm öğrencilere bu en iyi 1차적으로 eğitimi 한 vereceğim. 학교를 교육부 장관이 선정해 주면 Eğitim Bakanı 그 gideceğimiz 학교에 okulları 1년 belirlerse 동안 저희들이 마인드 교육을 시키겠습니다. o okullarda bir yıl eğitim 우리 vereceğiz. 교재가 다 만들어졌습니다. Bizim bütün ders 그래서 kitaplarımız 1년 다 마친 tamamlandı. 뒤에 Ve bir yıl 마인드 tamamlandıktan 교육을 sonra 받은 학생하고 못 받은 학생 평가를 해보겠습니다. bu bir yıl boyunca eğitim almış öğrencilerle 그 eğitim almamış 평가를 öğrencileri 해서 대통령 değerlendireceğiz. 각하에게 보고를 드리겠습니다. Bu şekilde değerlendirip size 대통령이 기뻐하시면 rapor vereceğiz. Eğer Cumhurbaşkanı siz 모든 memnun 학생들이 olursanız 마인드 교육 학과를 만들어서 이제 시키겠습니다. tüm öğrencilere bu eğitimi vereceğiz. 그래서 이제 그 나라에 있는
교사들 가운데서 Ve ülkedeki 제가 öğretmenler 뽑아서 마인드 arasında 교육을 시켜서 birkaçını belirleyeceğim, 훈련을 seçeceğim, 받은 뒤에 onların eğitim almasını sağlayacağım 10년 동안 이 나라 마인드 교육을 시키는 걸 정착시켰어요. ve 10 yıl boyunca onların eğitimi vermesi için eğitim vereceğiz. 가르치게 하고 Bu öğretmenlerin de öğrencilere 10년 eğitim, 뒤에 zihniyet eğitimi vermesini sağlayacağız. Daha sonra 10 yıl sonra ise bu ülkeden ayrılacağız. Yani Cumhurbaşkanı planımızı duyunca çok mutlu oldu. Ve yürürlüğe geçirmek istedik ama korona araya girdi. Bu yüzden 끝나고 우리 yapamıyoruz. 준비가 다 돼 있어요. Ama yapmak için her şey hazır. Sadece Kenya'da değil, 이번에 제가 미국에 갔는데 bu sefer 이번에 Amerika'ya 말고 gitmiştim. 작년 3월 달에 갔는데 Bu sene değil, geçen sene 제가 Mart ayında 그때도 이제 gitmiştim. 코로나 막 시작하고 있어서 O zamanlarda da korona tam başladı, 누가 başlamak 이야기하기를 üzereydi. 미국 정부가 한국 사람들 입국을 금지하는지 모른다. Bir yerden Amerika devletinin ülkeye girecek olan Koreli engelleyici 작년 haberini 3월에 işittim. 뉴욕에 3천 명이 모인 목회자 CLF를 하려고 했어. Ve geçen sene Mart ayında ise Amerika'da 3000 pastörün toplanacağı bir CLF konferansı düzenlemeyi planlıyordu. 미국 입국을 금지하는지 모른다고 해서 Ama ülkeye girişin yasaklanacağı 제가 이제 haberini 미국을 duyduk. 2주 전에 갔어요. Bu yüzden Amerika'ya 2 hafta 근데 öncesinden gittim. 그날 트럼프 대통령이 담화문이 있다고 그래서 Sonra o gün, tam da o gün Trump bir duyuru yaptı. 표를 파는 우리 대한항공 그 비행기 표 파는 그 입구에서 Ve bu uçak biletinin 텔레비전을 켜놓고 kontrol edildiği girişte 이제 그 televizyonu açtık. 트럼프 대통령의 담화문을 들었어요. Yani Trump'ın 만일 duyurusunu 한국인 dinledik. 오는 거 입국 거절하면 난 아예 비행기 안 타려고. Çünkü eğer Trump Korelilerin girişini 전부 yasaklarsa hiç 이야기를 uçağa 하셨는데 트럼프 binmeyecekti. 대통령이 그 입국 금지 그 얘기를 안 하셔 바로 비행기를 표를 사가지고 미국 갔어. Ama Trump yani ülkeye girişin yasaklanacağıyla alakalı bir şey söylemeyince hemen uçak biletini aldık ve 우리 uçağa bindik. 선교사들하고 모임을 같이 했습니다. Bir hafta kadar pasörlerle birlikte 이 vakit 두 번째 geçirdim. 주는 제가 아틀란타하고 워싱턴하고 필라델피아 세 개 도시를 방문했어요. İkinci hafta ise Atlanta, Philadelphia, 이제 Washington gibi 아틀란타에 4 갔었는데 şehre gittim. Atlanta'ya 어떤 gittim. 그 채퍼린이라고 하는데 Chaplin, 미국은 채플린'den gelmiş 목사님들 birisi vardı. 가운데서 교회에서 목회하는 분은 목사라고 말하고 Bu Amerika'da kilisede vaaz verenlere, kilisede 교목이나 çalışanlara 경목이나 pasör 군목이나 deniliyor. 원목 이런 건 다 채퍼린이라고 그래. Ama askerde olsun, hani farklı alanlarda vaaz verenlere chaplain 채플린 최고 deniliyor. 책임자가 5시간 반 동안 차를 타고 저를 그 아틀란타에 찾아왔어요. Bu chaplin'in en baş yöneticisi, baş sorumlusu 5 saat 그래서 채플린 yolla 최고 beni 책임자하고 görmeye geldi. 제가 한 3시간 동안 복음을 전했어요. Ve ona 3 saat kadar konuştum. Onunla 3 saat kadar görüştüm ve kendisi Günatan 너무 kurtuldu. 좋아요. Ve çok mutlu 그나마 oldu. 이번 제가 CLF에 버스 5대 보내주겠다. Dedi ki ya bu hafta CLF'e 5 otobüs 버스 gönderecek. 다 250명쯤 되는데. Ve 5 otobüs demek 250 kişi 그분 demek. 굉장히 가까워 좋아졌어. Onunla çok yakınlaştık. Çok mutlu 그분이 olduk. 우리 목회자 38명을 채플린 자격증을 줬어. Ve 38 pastörümüze 그래서 chaplain 38명 우리 yetkisini verdi. 선교사들은 Ve bu 38 교도소나 pastörlerimiz 병원이나 학교나 어디든지 가서 복음을 전할 수 있어. hapishane olsun, okul olsun, hastane olsun, 이제 asker, 우리가 ordugah olsun 그 her yerde 교도소가 vaaz 일하기 verebilir. 시작하니까 Bu şekilde hastanelerde, hapishanelerde 우리 çalışmaya 교육을 başlayınca 마스터한 사람들에게는 그 이제 그 진역을 감형해 주겠다 그랬어요. hapishaneler bizim eğitimimizden 그러니까 geçenlere 열흘씩 cezaları 교육을 azaltıldı. 받고 나면. Yani 10 gün kadar eğitim 그 alınca 제도는 bizim tarafımızdan 10 gün 너무 kadar 좋아하는 eğitimleri cezalarını 10 하나님 gün 이런 길을 kesildi. 계속 우리 앞에 열고 있는 거예요. Ya bu şekilde Tanrı bize yeni 자, yollar 이제 açıyor 중요한 게 önümüze. 뭐냐면 Ve önemli olan 하나님은 우리가 율법을 지켰다고 죄가 없어지는 건 아니에요. ya Tanrı'nın anlatmak istediği şey kutsal yaşayı 죄를 getirin ve 사함받는 bereketlerin 예수님 değil. 십자가의 피예요. Günahtan İsa Mesih'in kanıyla 그래서 예수님 십자가 kurtulabiliriz. 우리 죄 다 벌을 받았고
Ve İsa Mesih günahlarımızın 그리고 karşılığını ödemek 이제 için kan döktü. 뭐 예수님은 우리 모든 죄를 지고 왔기 때문에 İsa Mesih tüm günahlarımızı 한 명이 üstlendi. 죽어도 사형으로 끝나버리고 Bir kişi öldüğünde de idam 우리 cezasına 죄를 다 위에 çarptırılıyoruz. 사형당 그때 우리 죄가 다 사해진 거예요. Ve İsa Mesih çarmıha 그 gerildiğinde tüm 실제로 중요한 günahlarımız 건 bitti. 뭐냐면 Yani asıl önemli olan 하나님의 말씀을 믿어야 돼요. Tanrı'nın sözüne iman 이제 etmeniz gerekiyor. 율법을 준 것은 죄를 살려고 준 게 아니고 Kutsal yasa yerine 죄 getirilsin diye 사함을 verilmedi. 받기 위해서는 Günah affını 우리가 almamız 죄인인 için 걸 깨달아야 하기 때문에 günahkar olduğumuzun farkına varmamız 율법을 gerekiyor. 죄인을 깨닫게 하기 위해서 율법을 주었어요. Ve bize kutsal yasa 그럼 우리가 죄를 günahın 깨달은 bilincine 뒤에 varalım 뭘 diye 해야 verildi. 하냐면은 Günahlarımızın bilincine 내가 varmak için ne 죄인이네. yapmalıyız? 예수님 내 Günahkarmışım. 십자에 못 박혀 내 죄 벌을 받으셨네. İşte bu yüzden İsa Mesih çarmıha gerilmiş. 예수님 Günahlarımı 십자가 내 yıkamış. 죄를 위해 사할 때에 İsa Mesih çarmıhta günahlarımı 예수님 yıkarken 땅에 있는 제단에 피를 뿌린 게 아니고 bu yeryüzündeki suna kan dökmedi. 하늘에 있는 제단에 갖다 피를 뿌렸어요. Gökyüzündeki boynuza kan 아주 döktü. 중요한 거예요. Bu çok önemli. 그래서 제가 보면 히브리 9장 11절에 İbraniler 10. bölüm 9. bölüm 그리스도께서 11. 장래 ayette 좋은 일의 대제사장으로 오사 ama Mesih gelecek iyi şeylerin baş kaini 손으로 olarak ortaya 지지한 çıktı. 애한 곧 이 창조에 속하지 더 크고 온전한 장막. İnsan eliyle yapılmamış yani bu yaratılıştan olmayan daha büyük, 그래 daha 이 yetkin çadırdan 손으로 geçti. 지은 장막은 성전 이 땅에 있고 İnsan eliyle yapılmış çadır 손으로 bu 짓지 yeryüzündeki 아니하고 이 çadırdır. 창조에 속하지 더 크고 온전한 장막이란 것은 뭐냐면은 İnsan eliyle yapılmamış bu yaratılıştan olmayan daha büyük çadır 하늘나라에 nedir? 있는 성전을 가리키는 거예요. Göklerin egemenliğindeki kutsal tapınak. 이해가십니까? Anlayabildiniz 이 mi? 땅에 있는 모든 성전은 사람이 손으로 지었어요. Bu yeryüzündeki tüm kutsal 사람이 tapınaklar 손으로 짓지 Tanrı'nın 아니한 eliyle değil, 성소, insan eliyle 장막, inşa 성막은 edildi. 단 하늘나라에 있어요. Ve insan eliyle yapılmamış daha büyük, daha yetkin çadır ise bu 왜 kutsal tapınak 예수가 göklerin 하늘나라 성전에 egemenliğidir. 피를 뿌렸냐면은 Peki İsa Mesih neden bu çadırda, bu 이 göklerin egemenliğindeki kutsal 땅은 tapınakta 지구와 kan döktü? 돌면서 시간을 맞추는 시간계예요. Bu dünya etrafında dönerek bir zaman içerisinde, zaman kavramı içerisindedir. 시간계는 과거가 있고 Bu zaman dünyasında 현재가 geçmiş 있고 vardır, şimdi 미래가 vardır, 있어요. gelecek 그 vardır. 시간계에서 죄를 사하면 Bu zamanın dünyasında günahlarımız 일정한 yaşanırsa 시간 동안만 죄가 사해져요. sadece belirli bir süreç için günahlarımız yıkanır. 다시 죄를 짓고 하면 Ama tekrar 또 günah 죄인이 işlersek 되는 거예요. tekrar günahkar 그 olacağız. 시간계니까. Çünkü bu 내가 zamanın 오늘 죄를 dünyasıdır. 지었어요. Ben bugün günah 양을 işledim. 잡아 제사를 드려서 Koyun 땅에 kestim, 있는 sunu 제단 sundum. 뿌리다 피를 발라가지고 Yeryüzündeki 확실하게 çadıra 사함을 döktüm. 받았어. Ve günah affını aldım. 근데 한 günahlarım 달이 yıkandı. 지난 뒤에 다시 죄를 지으면 Ama bir süre sonra tekrar günah işlersem 지난번에 내가 제사함 받은 그 제사가 시간이 과거로 갔기 때문에 geçmişte sunmuş olduğum günah İyi artık şeyler geçmişte kaysaydı kalmıştır. soğuk Günah değil sunusu mi? geçmişte kalmıştır. Bu yüzden O yağmur şimdiki, çabaya. geçmişteki günah sunusu şimdiki yağmur günahlarımı o yıkayamayacaktır. cezadır. Bu yüzden tekrar günah sunusu 그리고 sunmam 난 gerekiyor. 또, Tekrar 또 koyun kesmem 죄를 지으면 gerekiyor. Daha sonra 죄를 tekrar 지을 günah işlediğimde 때마다 ise 양을 her 잡아서 günah 제사를 işlediğimde 드려야지. koyun veya teke kesmem gerekiyor. 근데 Sunu sunmam gerekiyor. 하늘나라에는 Ama göklerin 하늘나라 egemenliğinde 제단은 다른 게 뭐냐면 göklerin egemenliğindeki sunu 시간적으로 farklıdır. 달라요. Çünkü o dünya 하늘나라는 성전은 zamanın dünyasına ait değildir. Zaman 시간이 kavramına ait 여기 değildir. 땅이자 시간계가 영원계이기 때문에 Orası zamana değil, 그 시간이 sonsuzluğa 흐르지 bağlıdır. Bu yüzden orada zaman diye bir şey 과거도 yoktur. 없고 Orada geçmiş de 미래도 yoktur. 없고 Gelecek de 현재만 yoktur. 존재하기 때문에 Sadece şimdi 그 vardır. 피를 하늘나라 제단에 뿌렸을 O 때에 yüzden İsa Mesih kanını 그 oradaki boynuza sürdüğünde 영원히 죄가 사해지는 거예요. sonsuza dek günahlarımız 그래서 여러분 yıkanır. 히브리 9장 11절에 Bu yüzden İbraniler 9. bölüm 장래 11. 좋은 일의 ayette 대제사장으로 오사 ama Mesih gelecek iyi şeylerin baş kaynı olarak 손으로 ortaya 짓지 않은 çıktı. 곧이 창조 속에 더 크고 온전한 장막으로 말미암아 İnsan eliyle yapılmamış yani bu yaratılıştan olmayan daha büyük, daha yetkin 염소와 çadırdan geçti. 송아지에 필요하냐고 Tekelerle danaların kanıyla değil, 오직 자기 피로 sonsuz kurtuluşu, 영원한 속죄를 이루셨습니다. sonsuz kurtuluşu sağlayarak kendi kanıyla kutsal 아멘. yere ve son kez girdi. Amin. 여러분 우리 모든 죄를 Bizim bütün günahlarımızı 영원히 사해주셨다는 거예요. sonsuza dek yıkadı. 아멘. Amin.
이제 우리는 다른 뭘 죄 때문에 용서해 달라 뭐 우리가 죄를 뉘우치고 뭐 회개하고 그건 당연히 해야겠지만 Tabii ki de 내가 정말 günahlarımızın 뉘우치고 죄를 affedilmesi için 회개한 뒤에 tövbe ediyoruz. 그다음 Ama 예수님의 tövbe 피로 ettikten 내 죄가 sonra 사해졌다는 걸 믿어야 그게 참된 믿음에 들어오는 거예요. tövbe ettikten sonra İsa Mesih'in kanına iman ettiğimizde 매일 ancak 죄를 gerçekten 회개하는데 günahtan kurtulmuş oluyoruz. 내가 İnsanlar günahlarını 죄인이라고 her gün 한다면 tövbe ediyor 못 박히는 ama İsa Mesih'in 의미가 kanına 없는 iman 거예요. etmezlerse İsa 예수님이 Mesih'in 십자가에는 영원히 죄를 çarmıhtaki 사했기 ölümü 때문에 başarısızlığa uğradığı anlamına gelmektedir. İsa Mesih 단 günahı 한 sonsuza dek 번으로 yıkamıştır. 영원한 속죄가 이루어진 거예요. Tek bir sunuyla 예수 tüm 이 땅에 있는 günahlarımızı 재단에 피를 tamamlamıştır. 뿌리지 아니하시고 Ve bu kanını ise yeryüzündeki 하나님의 재단에 çadıra 피를 dökmemiştir. 뿌리심으로 말미암아 Göklerin egemenliğindeki 우리가 sunağa dökmüştür. 영원히 사해진 거예요. Ve bu sayede günahlarımız sonsuza dek yıkanmıştır. 아멘. Amin. 우린 그걸 믿어야 하는 것이죠. İşte bizim buna 그걸 iman 믿어. etmemiz gerekiyor. Buna iman etmemiz 그렇기 때문에 gerekiyor. 하나님은 여러분을 씻을 때 그냥 적당히 씻고 뭐 좀 덜 씻고 막 다 씻고 그래 안 하고 İsa Mesih günahımızı yıkarken az yıkadı, fazla yıkadı 여러분 veya 죄에 çok 대한 az yıkadı diye 대가를 bir şey 십자가에 yoktur. 못 박혀 죽어요. 완벽하게 눈보다 더 이게 깨끗하게 해놨어요. İsa Mesih günahlarımızı mükemmel bir şekilde 여러분 어떤 yıkamıştır. 죄는 지금도 막 가책을 받는 경우 있죠. Ama insanlar hala günahları yüzünden vicdan azabı 마음의 çekiyor değil 가책을 mi? 받아요. Yürekten 내가 vicdan 정말 너무 azabı çekiyorlar. 심했어. Ben 내가 şimdiye kadar 악을 çok 했어. kötüydüm, kötülükler 그렇지만 yaptım. Bu 죄가 ama 씻어지지 않는 건 아니에요. günahlarım yıkanmadı değil. 십자가에서 그 죄를 벌받았기 때문에 Çarmıhta günahlarımın karşılığını öder. 완벽하게 씻어진 것입니다. Mükemmel bir şekilde 사탄은 yıkandım. 여러분에게 무슨 말씀을 하시든지 간에 Şeytan size ne derse 근데 desin. 내가 뭘 노력해 죄가 씻은 절대 아닙니다. Asla bir çabayla günahlarınız 십자가의 yıkanmıyor. 피가 죄를 사는 거예요. Çarmıhtaki kan günahlarınızı yıkıyor. 아멘. Amin. 우리 이런 믿음을 갖는 거예요. İşte biz 우리를 bu 거룩하게 imana 했습니다. sahibiz. İsa Mesih 영원토록 bize kutsal 또 kıl. 실수도 Sonsuza dek. 하고 Hatalar 잘못도 yapıyoruz, 하지만 yanlışlar 영원히 yapıyoruz. 씻은 것입니다. Ama sonsuza dek yıkandık. 이것을 믿는 것이 İşte biz buna iman ediyoruz. 하나님을 믿는 것이. Tanrı'ya iman ediyoruz. 근데 오늘날 우리는 자꾸 율법을 지키고 착하게 살아야 하고 Ama bugünlerde ne düşünüyoruz? 죄를 Kutsal yasayı 용서해달라고 getirmeliyim, 하고 iyi yaşamalıyım, 매일 başarılı 회개해야 olmalıyım, tüm gün tövbe etmeliyim. 성경을 잘 몰라 그렇습니다. İnsanlar bunu kutsal kitabı tam bilmedikleri 예수님은 için 단번에 yapıyorlar. 모든 죄를 사했다. İsa Mesih tek bir seferde tüm günahlarımızı yıkadığını 우리가 söylüyor. 이야기 다음에 저희 또 계속해서 하겠습니다. Evet, 시간이 지난 것 같습니다. biraz zaman geçti. Dua edelim. 거룩하신 하나님 아버지 Kutsal Tanrım, 감사합니다. sana şükrediyoruz. 이런 얘기를 나눌 때마다 Bu ayeti, bu 하나님 sözleri 우리 죄를 paylaşırken 완벽하게 Rabbim sen bütün günahlarımızı mükemmel bir şekilde her şeyi 눈처럼 희게 씻었다고 düzenledin, yıkadın. Günahlarımızı kardan daha beyaz yaptın. Ama şeytan 죄를 tarafından 사함 받으려고 kandırılıyoruz. 애쓰고 합니다. Günahlarımızdan kurtulmak için 우리가 사한 걸 çabalıyoruz, 믿게 uğraşıyoruz. Günahlarımızı yıkanmış olduğuna iman etmemizi sağla. 우리 모두 Rabbim senin 눈순하게 lütfun 되길 빕니다. hepimize bulunmasını sağla. Sana 예수님 şükrediyoruz. 이름으로 기도드립니다. İsa Mesih'in adıyla dua ettik. Amin. 여러분 감사합니다. Hepinize teşekkür ederim.